ज़्यादा हो गया 24 घंटे से। 24 घंटे से ज़्यादा ही हो रहा। 27 हाँ? 27 अभी पानी का चमत्कार ही तो देखो, सिमन रूपी निकलो, पानी बंद हो जाएगा। पानी का चमत्कार प्लीज ये साइड में आइए, क्राउड मत कीजिए प्लीज। भगवान का चमत्कार है, कोई शूटिंग नहीं है, आप लोग ऐसा खड़े रह के देख रहे हो। हम लोग का करता रही ना, ये वीडियो का भी था। यहाँ पे इनको देखिए थोड़ा। बड़ा चमत्कार हो गया। परमेश्वर का कितना पसीना। घंटा हो गया ना तुमको? नहीं बोल रहे कल शाम को 7 बजे से। हाँ, कल से स्टार्ट। ज़्यादा हो गया 24 घंटे से। 24 घंटे से ज़्यादा ही हो रहा। 27 हाँ? 27 एक मूर्ति से पानी बहने लगा तो पास के कुछ लोग इसे चमत्कार मानने लगे और उस पानी को एकत्रित करने लगे। कुछ लोग इस उम्मीद से कि ये पानी लोगों की बीमारियों को ठीक कर देगा। उसके बाद जब इस पानी के स्रोत का पता चला कि मूर्ति के पीछे बनी दीवार के पीछे टॉयलेट का पाइप जाम हो गया था, जिस कारण से वो पानी इस मूर्ति से टपक रहा था। यानी कि जो लोग इसे अमृत समझकर पी रहे थे वो तो गटर का पानी था। खाजानि पयतो ख्लाइनारok फलाओ सिं सियान kri yongmani bagino omahai selengma singsa poitoro gasai phayo sini o poito kisisa juda eba wana ma singsa nokheno obrum jabrum ongoi thango belok janani asike klaisa hasing khungo nok tangmani daktino pai thango poitono Kristo holong krak sakaose songsaya hinke klaiba thangsinai takjak murtino kaitor haino se selengjago takjak murtini tui der phai na thui phai na o takjak murti lori na koksa mungsa phano kaitoni aroniya sini kaitor asik sikonsaya bo takjak murti eba takjak cross ni bising tining bai koksarani bo bono bo saisuno complete se bo saisuno perfect se buino nahari siringnani mungsa phano koroi Kristo te Bible no nahari se himdi sini tipurone poito khlainero khete kaisa yapuri buini silai bara sejak nokha saka mungsa phano chingni semanliya abo Jisu baise thepoi payo abo science day tei saise manya Bible bai gothok jakse nugo luk simani 21 ni 25 sal talte athokirni bisingtei wana masingsa manirok phonok jagano sangsaro asik hani borok khathijak bayano tuijlang kutuk sawi phaima bai bokha kali sawano a kokno tebo srai srai ke bujiran bagai mathai 24 ni 29 ni simi 31 no khok tangano afuru adigi sigi paikheno salmanagano tei talchinglak nokhane athokirok kalayano nokha ganangai jangri jagano afuru ke borni sajla phaina nai tongkha hwnoi nokhao sijagano afuru sangsani bebak bosong kablayano borni sajla nokhani jumuyo ke keplaayongoi belai ke singsasa ke phaimano totoro kotor sotonoi pungano hake bo bini swarirokno haktorni babai buriyo rohorano borok bini chongjak borokno haktorni yaphang busukni thumpaiano khajani poito khlainarok aborok joto Jisuni openly second coming bai gadal jakse aboni sakangno motharok rosawi tlangjagano abono tui wana nangya sing Revelation 6 ni 12 ni simiter no poriketebo srai srai yongnai sing tebo nugo tini sarini jorao Jisu nukjago omono bijona no share khlaidi hayake nini family ni borok masa theinai atomongle soi mera jabra sayani tomuno ongnai bohogo ada sekri hinke bokhorogobo buksano ongnai photo ano poito khlaya khoroksase share khlayo naidibo bisike kirijakhana nomdibo mongsase karone share khlaimalia hinke yango borok thimani bojora hinke Jisuni mungse thangnai kaitoni mungno ahaino takhudi bini mung ereng ya boni mungno tui ahaino saimanya simanya Jisuni kotoma kahamno se pirdi abo khanaya kese joto thinai molbrum burni bagai buino soloi takjak murtino soloi mungsase khlanyata thangdi abo kaitoni arniya sak sakni banok mani eba buino nugui siringmani se hambai।